Moni abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye, pano patiyankhuleni Ambuye. Lero ndi Lachisanu pa 7 Julayi chaka chino cha 2023. Mawu athu lero, mawu oyamba Genesis 23 ndime yoyamba kulekeza 4 kupitiliza ndime 19 mpaka na mutu 24 ndime yoyamba kulekeza 8 ndi kumalizira ndime 62 mpaka 67. Uthenga wabwino Mateyo 9 ndime ya 9 kulekeza 13. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Augustine Kaliu kuchokera ku St. Matthias Parish, Lumbadzi, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Mateyo woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yesu atachoka pamenepo adaona munthu wina dzina lake Mateyo ali pa ntchito nyumba ya msonkho. Adamuwuza kuti, iwe unditsate. Iye adanyamuka nkumamutsatadi. Tsono pamene Yesu ankadya m'nyumba, kudabwera anthu ambiri okhometsa msonkho ndi anthu ochimwa kudzadya nawo ndi Yesuyo ndi ophunzira ake. Pamene Afarisi adaona zimenezi, adafunsa ophunzira a Yesu kuti, bwanji aphunzitsi anu akudya pamodzi ndi okhometsa msonkho ndiponso ndi anthu ochimwa? Yesu atamva zimenezo adawayankha kuti, anthu amene ali abwino sasowa sing'anga ayi, koma amene akudwala. Kamvetsetseni tanthauzo la mawu a Mulungu aja akuti, ndimafuna chifundo osati nsembe ayi. Inetu sindidabwere kudzayitana anthu olungama koma anthu ochimwa. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Tikukumbukira chaka cha 2016 pamene apapa athu Papa Francisco anakhazikitsa kuti tisinkhesinkhe za chifundo cha Mulungu, inali Jubilee of Mercy. Tinayimbanso nyimbo, damasula Mateyo, damasula Zakeyo, mukapolo wawo khumbo la chuma chawo, nazindikira iwo nkuyamba kutsata inuyo. Magadalena ucha kumapitirira, chaka cha chifundo, tikhale achifundo monga Tate athu akumwamba ali achifundo. Chabwino, nkhani ndi yakuti ndimafuna chifundo osati nsembe ayi. Ndimafuna chifundo osati nsembe ayi. Pakati pa Israeli, pakati pa Yuda, nkhani yopereka nsembe kutsata malamulo sikuti kunali kovuta kwenikweni. Chimodzimodzi tidziyerekeze ifeyo kuti amene timalimbikira kubwera kusembe misa, kupemphera, ife asembe anu kumene, kupereka nsembe kumene, kupanga zinthu zosiyanasiyana, koma nkupezeka kuti makhalidwe athu ndi chifundo kutalitali. Pamaso opemphera koma ndi chifundo kutalitali. Ndiye Mulungu m'mawu akewa sakunena kuti khalani aulesi, iye siyani kuonekera ku gulu popemphera, siyani misa, siyani kupemphera, siyani. Koma nkhani ndi yakuti kodi zipindulanji nsembe zathu ngati sitikuwakuopa ena odwalawa kuti akhale pafupi ndi Mulungu? Zipindulanji nsembe zathu, apindulanji mapemphero athu ngati tikuti tikangopemphera zathera pomwepo? Pitani ndi mtendere misa atha, ife nkumona ngati chilichonse chathera pomwepo. Ukufika ku nyumba wasanduka kale chiphinjo kwa mwamuna wako, wasanduka kale chiphinjo kwa mkazi wako, wasanduka kale chiphinjo kwa ana ako. Ngati uli ku ofesi wasanduka kale chiphinjo kwa bwana wako, wasanduka kale chiphinjo kwa majuniors ako.
ngati uli pena pake anthu akungoona chipsinjo mwa iweyo, komatu akuti ndiwe cheya, komatu akuti ndiwe mayi wopemphera. Kodi chikuchitika ndi chani? Ndimafuna chifundo osati nsembe ayi. Amateyo adali mgulu la okhometsa msonkho amene as a tax collector anayikidwa kale mu box kuti awa ngakuba zigawenga, awa amatibera, these are thieves. Muchatimanenera mnthawi zina kuti okhometsa msonkho zimakhala ngati kumuona poteropo nkumanena kuti tauoneni uchimo ukuyendapo. Nanjinanji kuti akumva ululu wa msonkhowo, komanso ululu wonena kuti ali pansi pa ulamuliro wa mfumu ya ku Roma, sakudzilamulira okha, akutibera ndalama zikukhala bwanji. Ndiye muti mwana wa Mulungu acheza ndi amenewa? Iyayi. Lero watsindika Ambuye Yesu mokhala ngati motidabwitsa, motidzidzimutsa. Anthu abwino sasowa sing'anga. Those who are good, who are healthy, they have no need of a doctor. But the sick people, they are the ones who know, I need medication, I need to be healed. Ndine ochimwa, mundichiritse Ambuye, ndikufuna ndikhale wanu, mundikhululukire machimo anga. Choncho tikukumbutsidwa abale ndi alongo okondeka kuti tisakhale anthu achiphamaso, anthu ongooneka kuti timapemphera koma tikulephera kugwira manja abale athu amene tikuona kuti akutayika. Timakhala ndi attitude yanji tikamaona abale athu osiyanasiyana, pamene abambo ife asembe anu mwachitsanzo chabe, atsogoleri ena odziwika akucheza kamwina ndi anthu ena, timakhala ndi maganizo otani? Kapena mzathu tidamuyika kale mu braketi awa ndi otere awa, kodi zotakhoza kusintha tikudziwa? Timanena kale za chifundo cha Mulungu, za zakeyo Mateyoyu, Magadalena oyendayenda uja amakonda zapansi pano uja, adamutembenuza Mulungu ndi chifundo chake. Apaulo omwewa amapha anthu m'dzina la Mulungu yemweyo, osamvetsa, osatani. Tikuwanutchula Apaulo koma pachada Saulo. Tisakambe za Augustine, awa amene amayi ake Monica kupemphera misozi ndi misozi kodi adzasintha liti mwana uyu. Tikuti Augustine oyera pano. Ndi ambiri amene tingatchule zitsanzo chabe zonena kuti Mulungu mwa mphamvu yake pobwera mwa mwana wake Ambuye athu Yesu Khristu sakubwerera pa inu amene muzitenga kuti inu ndi oyera, inu abwinobwinono, koma odwalawa. Tikalimba mtima kukhala ndi chifundo, choyamba kuwaona anzathu kuti nzathuyu aoneka kuti akutayika ndithu, nzathuyu akuoneka kuti pena pake sizikuyenda, tikuchitapo chiyani kuti ifeyo timtembenuze iyeyo. Pachatu ena adanena kale kuti kumwamba kukakhala zoseketsa, kuti anthu amene ife timaona ngati kuti awa nde uyuyu nde izikoto skando, ungokhala ngati kuti dzina lake likhale skando. Tikadabwa amenewo ndi amene ali pafupi ndi Abrahamu, tikadabwa amenewo ndi amene ali pafupi ndi Mulungu, akuyimba ndi anjelo. Ife tikukhala ngati wachuma uja, kodi kansonga kokha kachala madzi dontho chabe bwanji, koma ife ndi amene timaoneka kuti zathu zikutani, zikuyenda. Ndi chenjezo ili lakuti Mulungu akufuna chifundo osati nsembe. Ndipo pamene akutere sakunena kuti siyani kupemphera, siyani kumonga tanena kale ayi, koma mitima yathu ifewe. Tiafewere mtima anzathu, tikhale zida zobweretsa chipulumutso kwa ena, tikhale Yesu Khristu wina owaona anzathu ndi maso achifundo, maso auzimu, kuti inde nzangayo akuoneka ngosokonekera, nzangayo inde ngobalalika, nzangayo sizikuyenda, koma kodi ndichitapo chani? Ndachitapo chani kuti mnyamata nzangayo, tsikana nzangayo? Ndachitapo chani kuti mwana wangayo ziyende? Ndachitapo chani kuti ngakhale awanda akulu wanga koma ndofuna ziyende? Ndachitapo chani kuti uyuyu ngakhale akuti mbiri yake yotere, ineyo ngakhale ulo kucheza naye ndachezapo naye? Kuliponso nthawi zina kukhala akapolo ongomvera mijedu nthawi zonse, kukhala akapolo ongomvera kuti uyu akuti chani za uyu, uyu akuti chani za uyu, nkwayika anzathu aja mukaboksi kenakake, mwinanso osakhala ndi mpata au okumva mbali yawo kuti kodi izizi zikukambidwazi zoonadi.
ndipo ngati zili zoona ndimuthandize bwanji mnzangayo kuti atembenuke. Tiyeni abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye tikakhalanso ifeyo mbali ina ma victims, kuti ena akutiswaya, ena akutinyogodola kutiona ngati tidatayika kalekale, ndife opulukira, ndife ochimwitsitsa otani, kothawira kwathu ndi kwa iye mwini Mulungu. Alipobe Ayuda ena amene amang'ung'udza tikamakhala pafupi ndi Mulungu, alipobe anthu ena amene amang'ung'udza timakhala pafupi ndi anthu a Mulungu, koma ife tikudziwa mavuto athu, tikudziwa kudwala kwathu. Ife tisalabadire kuti kodi ena ake akuti chani, chifukwa kuti ife chimene tikufuna ndi Ambuye Yesu, ife chimene tikufuna ndi chipulumutso. Koposaposa tikhale tcheru. Mawu a Mulunguwa sakunena kuti tizipanga zinthu mwadala m'dzina lakuti Mulungu wachifundo, ayi Magadalena adatere, Paulo mwakuti, Mateyu zutere zakeyo mwakuti. Onse watu tikuwatchulawa mtima unawagunda, chikumbu mtima nthumanzi idawapeza imene idawayankhula kuti ndili m'moyo wolakwika pobwera Ambuye Yesuwa, ponditenga ngakhale kupita ku nyumba kwawo, akufuna ine zakeyo nditsike mu mtengomo, nditsike pansi ndikumane naye, nditembenuke, ndidzabweza natere zosiyanasiyana. Chofunika kuposa ndi chimene chiso kwa ifeyo abale ndi alongo okondeka tonse ngati Khristu, kumbukira kuti as long as we are human beings, we are not immune to temptations. Any minute, any second, any week, any day we can fall, tikhoza kuchimwa. Tonse tidziwe ndithu kuti sometimes we are in a state of being sick, we need healing. Tikumusowa Ambuye Yesu ndi chifundo chake kuti nafenso atiitane ngati Mateyo nthawi zonse atikhululukire machimo athu, ifenso tionetse chifundo chomwecho kwa anthu anzathu. Amen.